Atu lio i Kawlram kongkau ah an seihun sang ngaimi pakhat cu Min Aung Hlaing a umnak inn hmunhma ah mipi ralkap pawl nih rocket in an kah ti si. Mah kongkau cu tutan ah kan ceih lai i a thi le nun zong hi an thei lo i atu hi Min Aung Hlaing chikkhat cu a tlau ti si. I zeidang kong ka chim hlan ah cheukhat nih cun thi selaw atu ahcun a lang tuk cang lai lo ma, tampi nih chim cang lai lo ma, rel cang lai maw timi pawl kha nan chim dingmi zong kha toktan cia khawh khi si ko. I a thih le thih lo, hliamhma a khuan le khuan lo kong kha cu kan ceih rih lai lo ri ah a can tik pu a cang te selaw ceih caan a zat tu kan ceih te hmanh lai. Sihmanhsehlaw mah Min Aung Hlaing umkalnak kongkau ah pehtlai in an kahnak kongkau tu hi pehtlai tu kan kan ceih hna lai. A donghnak ah thawngpang fiang um le ka chim kan ceih ṭhan te lai. Ti si ahcun Min Aung Hlaing cu zeitindah an kah i ahote pawl in an kah timi pawl kha kan va ceih hna lai. 2026 January ni 27 Manle Nando chungah khan Min Aung Hlaing cu Yataya Chin a kalnak phunphai ah short rocket bakin short dongci kan trai cu te in an kah ti si. Ma cucu January ni 27 zingka dailei kan trai cu suimilam 4 le cheu hrawng panga dengmang ah an kah ti si. Manle Nando chung ummi ma a lepai tai se ṭhan a cheuh maka khan um ti si. Manle Nando chung um bakmi a le a lepai tai se ṭhan a cheuh la pa kha a timi me ka ka khan um ti si. Min Aung Hlaing cu kan theih cang bantuk atu ah Mandalay ah Yuikauh puai tuah a si. Yuikauh puai tuahnak kip ah aa chawk i vote petu vote petu pawl cu a dangdang zong ah khan a hal hna, bia ruah hna. Pitu nu thu he engagement a tuah kan ti lai cu, biaruahnak tuah kan ti lai cu. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in cun Mandalay zong ah cun Min Aung Hlaing cu a kal le mah ka Nandui chung aa tekhunak lei kan ti lai cu ka ahcun me zung pawl ah khan me a rak pemi pawl kha va zoh hna kan ti lai cu. Mah ti va zohnak ah khan a cheukhat cu ya chia zong kha a tim ti si. Mah kha a timh lio ah khan mah a umnak hmunhma cu mipi ralkap pawl nih cun 107 mah mah an timi shot dongci panga an kah, rocket panga an kah kan ti lai cu. An kah i rocket panga chungah hin pathum hi Min Aung Hlaing i aa ṭhutnak in a lepai tai si ṭhan ah choh la pah kha timi zawn ah cun an khen ti si. Tai bak an khen i a puak ti si. Mah caah cun mah ka chungah khan taihmu taihmu inn pawl zong cu a rawkmi a tel ti si. Mah ti si ti in khan tu tiang khan Min Aung Hlaing a thawngpang kha tlau ti si cu mu. Pau ko a thi le thi lo cu kan thei lo e. Chakhat te piah ko ding khi si. Mah e a dohtu hna pawl he vei an si. BWN Mission 15 ti min aa pemi pawl phoih an i tel. Cun Brave Warrior for Myanmar timi si cu mah ti hnu kha No More Dictatorship ti NMD PDF an i tel. Cun Shero phoih Mandalay phoih an i tel. Cun Infinity timi Angiata phoih pawl an i tel. Cu pawl cu i fonh in Min Aung Hlaing a ṭhumnak cu rocket in kah ti si. Mah cucu an boruak cu si. Min Aung Hlaing he mah thil aa thleng kan tai cu thil aa thleng i thil aa thleng i mah ka nani chungah cun mah bantuk a timhtuahnak kan tai tu fiannak in timhtuahnak ah cun an ṭhuat ve. Atu Min Aung Hlaing ne ah hin a umnak hmun um ti lo i a piau ko i a tlau ti kha si. Thi khai hmuh chin i a khawng deng min um ma a thi min um maw timi ah hin cun tu tiang hi an sungsan lio lawng si ti si. A ruang cu nizan January ni 27 a cangmi si tikah maw an sungsan lio lawng si ti si. Mah a tual cung ummi pawl nih an chimnak ah cun Pauhkuai tan a puah thawng vei thawng cu thang ngaingai in kan theih ti si. Mah ka nine rin tu pawng ummi pawl nih khan atu hi ralhrang pawl nih ka hma cun lungchung hi biatak tein an lak i hlathlainak an tuah cuahmah lio ti si. Mah cu si atu tiang ah a thi minung maw timi kong kau cun kan thei lo i hlawphawng nih cun thi seh ti kha cu duhmi ka va si. Hi ka zawn ah hin atu tiang i thawngpang ka vun dawi khawh tawk kan try cu a dangdang pawl Trim media pawl nih ṭialmi leng lo si loin khin mah pukli pa pukli pa pawl nih pumpak an ṭialmi tete kan try kha pawl te zong kha ka va rel tikah Min Aung Hlaing a ṭi khunak Taihmu ing bak kha an target an kahmi si ti si. Mah kha rocket panga chung khan pathum ka puak i Tai Hmu Ing zong cu tu hi mah ka bak mah bom bak cu khen ko ti si Tai Hmu Ing cu. I Tai Hmu Ing bak ah mah Min Aung Hlaing a ṭhut ko si ahcun mah ka in a khen ko si ahcun mi hi Min Aung Hlaing hi a thih lo hmanh ah hliamhma hmanh a tuar kho men ti kha an ruah. Sihmanhsehlaw tu tiang ahcun Min Aung Hlaing cu mah ne mi me yung cu a zohnak hmunhma kan tlai cu mah mah a taktak ti ka lo ahcun me hi berin berin pawl kawl pawl kawl pawl nih uar cu berin ho pawl khi uar ngai cu ya ṭia che timi berin ho pawl khi kan thil kan tlam tuk lai maw kan simpi lai maw simpi nak zeidah kan tuah lai timi kawl biaknak khoi tuah mi pawl kha an uar ngai cu mah ka pak khan ṭhuan mi si ko ti si e Mah ti mipi ralkap pawl nih an ṭhuat dih hnu ah cun Min Aung Hlaing a chin he pehtlai in hin sikawngsi pawl nih lawngah tadin tadin hmawng a chiah an ti. Hohmanh theihter hna lo si tu hi. Tu tiang ah mu sikawngsi nih lawngah lawngah Min Aung Hlaing an kahnak an ṭhuatnak kong ah pehtlai in lawngah lawngah a kong theih khawh si lo. Tadin media zong ṭial bak lo tiah mah sikawngsi le zong zei thawngthanhnak zong tuah bak lo ti si. Tawlhai yi phoih pawl nih chimnak ah cun Min Aung Hlaing hi a tlau an ti. Tawlhai yi phoih pawl chimnak a tlau an ti. Sikawngsi nih cun tadin kha lung ah hmawng chiah ti. Mah kha si tikah Min Aung Hlaing hi a thih lo hmanh ah a khawng ne kho men ti kha atu an zumhmi cu si. E mah caah cun atu tiang ah Kawlram mipi huap in Kawlram chungah a linsa ngaingaimi pakhat a si. Atu Mandalay mi hrawng pawl vialte cu Nandui he siseh, kiangkam he siseh, ralhrang pawl nih biatak tak in tada maka hleipi pawl miu chung zong lung chung i pak i fek thup bak in an chiah ti si. Mandalay miu kham pawl zong nih tu ralhrang pawl nih shapoy siseh i biatak tein kawlnak zong an tuah cuahmah ti si. Hi cucu atu tiang ah an boruak cu si. Min Aung Hlaing hna he ruah lo pi zong in hawile hna thi khawh dawh zong a si. Ahohmanh nih kan chim kho lo. Ruang cu a umnak hmun bak kha an kai an khen ti si tikah maw a umnak hmun bak kha puak ti kha si tikah ahohmanh nih kan chim kho lo. Ruah lo pi zong in thi khawh zong a si. Tu tiang ah cun January thla hin Yuekauh puai an tuah tikah Yuekauh puai kha an sumnak bik khi si cang. Mah January thla nih hin cun Yuekauh puai zialet kha aa fiang ding khi si. Yuekauh puai zialet aa fian ding hnu ah khan cun cozah thar khan kai lai i cu cozah thar sinah cun aana kan hluai hna lai ti kha Min Aung Hlaing nih a chimmi cu si. Mah ka vote peknak pawl zong ah cun a va kal he a tiah a va dirkamh hna, va chawnh hna, va biak hna, zeidah lo ti hna kha pitu lu ṭhu he tonruahnak zong kha va ngeihnak kha si. Mandalay zong cu va ti phunphai va tuahnak khan cun va si. E cucaah cun a thi ma tiah le a thi le thi lo kan i fiang lo, hohmanh nih kan thei kho lo. Aa ṭhutnak inn cu rocket bak nih shot shot dongci bak nih a khen ko ti kha si ve. Cu ti si cun thi khawh zong si. A thi lo hmanh zongah hliamhma tuar khawh zong a si. Amah Min Aung Hlaing nih cun mah Yuan Kau puai ko pehtlai in nai ngai taka a ti ma piu le piu lo cu kan hau lo ai kanmah cu Kawlram cu kanmah tin pe election cu kan tuah ko cu ahohmanh nih ti ma piu kan hau lo te chimmi te pawl ko me. Mah kong ka ho pehtlai nai ngai taka ti ma piu a herhnak kong kau zong kha nizan ti ni ah ka podcast ah ka chim cang me ngai na cun va ngaih khawh a si. E mah tu in khan lo a thi le thi lo ti cu kan thei rih lo. Sihmanhsehlaw mipi ralkap nih rocket in kah ko timi kha a dikmi si ko. Thawngpang ning ah maw thawngpang kan theih ning ah dikmi si ko ti kha chim kan duhmi hna cu si. Amang kan lawm kan pa nangmah biachim i ngaih a nuam bik ko ee ka biachim ngaih nuam nan ti caah tampi ka lawm. Mah nakin ngaih nuam chinchin ding in short to the point tein ka va chim than lengmang te lai. E thi selaw ka nuam tuk lai ti seh. Thi hram seh ti ka si thi hram seh. Mah tiang kha si. Va thi selaw ca ho nih dah a rian khi chawn hnga ti seh. Hei bak hlah, a rian chawngtu ding an um lai na tein mah rian chawngtu ding kha Min Aung Hlaing bantuk in ruahnak ṭhalo a ngeimi an si ahkhan cun a poi ṭhiamṭhiam ko hnga. Nain a thih sual i pingpalo khawsawng dang hna chuah si cun thlennawnnak a um kho men mi khi si ṭhiamṭhiam ve ko. Oh, zei ka ti lai, phunchi phunsi bu che kha upre kan rem ko lai kan thlen ko lai tiah thawkhan aa petu zong a si kho mi hna kha kai hna si ṭha ngai mi kha si ko hnga. Zei khom si ah tu tiang ah hin cun a zawtnak tel lo in thi kho selaw ṭha bik a si. Tu tiang ah hin cun a thi le thi lo cu kan i fiang lo i an kahmi tu kha cu a dikmi si ko timi kha short to the point confirm ka ding si. Alright, mah vial cu si selaw nan kan chun thang thau lo zan ah tong ṭhan ding hna lai. Bye bye guys, take care, God bless you.